Bagaimana hukum ziarah kubur pada hari Id? Ya, ini masyhur. Ya. Ini sudah menjadi paket. Dipaketkan hari Id itu narekko purani massempajang alleppereng, itu rata-rata orang ada sebagian de nalisu ko bolana matteru massiara kuburu. Ya, apakah hukumnya boleh? Yang pertama, de'gaga dalilina pole ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de napigau, de namasyhur wi gau'e ri sesena Nabitta, ri sesena sahaba'na Nabitta, ri sesena panritata. Tidak masyhur ini perbuatan. Artinya, narekko makkutanaki engkaga dalilena, maka pappebalinna makkedaki de'gaga dalilena ri lalenna iyewe masalah. Kemudian yang kedua, iyaro allepperengnge, baik Idul Fitri maupun Idul Adha, itu waktunya untuk bergembira. Jaji, narekko sementara ziarah kubur itu, ya, sangat identik dengan kesedihan. Jadi, tidak tepat tujuan daripada hari raya Idul Fitri ataupun hari raya Idul Adha. Jadi, tidak ada dalilnya dan bertentangan dengan tujuan hari raya tersebut. Wallahu a'lam.